Niŋ moolu ko ɲiŋ maŋ ke jamfaa ti, ntolu bee le ŋa Mandinka kaŋ understand. Jamfaa, niŋ foro fula diŋo, niŋ ali ye kuu fo, ali ɲanta ali la kaŋo timmandi la le. Niŋ ye a tara, because nte ti jee, because Bakso le ye a fo. Niŋ ye a tara yo, itolu le ye ɲinnu la naa facilitate-ndi. Either i ye ɲinnu nene le pour que sama naŋ ke hand over to Adama Barrow, or Adama Barrow le ye ɲinnu betray. It's either or. A fele se, anduŋ Adama la kuwo, n lafita kuma doo soto la, niŋ ŋa time soto, n be programme o soto la Bantaba le pour que extensive analysis soto on this. Adama Barrow a taata fannaa wo fannaa la rek, kontaani kuu te a ye jee, n be daliiloo fo la ali ye. Because niŋ Adama maŋ Saul Badjie wolu kiitindi, victimolu be kamfaa la a kamma le. Ghanianolu be kamfaa la a kamma, anduŋ i ko saayiŋ ate le ECOWAS la chairman ti. Ghana la president o, a ye a fo le ko they want moolu meŋ ye i la moo 45 faa, i ye Yaya Jammeh, i ye a samba kiitiyo la aniŋ a la moolu. Ghana la president, Ghana government be looriŋ ɲiŋ kunna le. Ali ye a moyi le lawyer doo le diyaamuta jaŋ ko i ɲanta ɲinnu kiitindi la le. International community, ICC, International Criminal Court of Justice. I la chief prosecutor diyaamuta le ka Essa Faal la kuwo sembentuyaa. So duniyaa be Adama Barrow, i be a forcer la le through diplomatic channels pour a ye ɲiŋ recommendation olu implement. Kana dulaa te a ye jee. So niŋ Adama ye ɲiŋ implement, aniŋ ɲiŋ APRC coalition, problème le be ke la i teema. Niŋ a maŋ implement fanaŋ, victimolu niŋ international community. So Adama is in a catch-22 situation. Wo le ye a tinna hadamadiŋo, niŋ i be kuu ɲini la, a ɲini niŋ tooɲaa kaŋ. I niŋ wo tooɲaa ye sabati. Bari a taata section wo section na, a be ɲiŋ implement la le, or a te a implement la, because a te both sides please la noo. Ɲiŋ Ousmane Sow, Yankuba Sonko, i bee ɲanta bayi la le. DG Sow, recommendation o ye a fo le ko i ɲanta wolu bee baŋ, hani saayiŋ i be jee. So muŋ na i be Saul Badjie samba la, i ko ka wo kiitindi, i ye Interior Minister bula jee, Yankuba Sonko, i ye Ousmane Sow bula jee, i ye Gorgui Mboob bula jee, i ye Mo Faala Kanyi bula jee, and the list goes on. So ali ye Adama mankutoo je le, n ka meŋ fo ali ye, Yaya Fofana, n ka ɲiŋ ne fo, ɲaatonkoo i be tiliŋ na le. Because i ye Alkuraanoo le kali. So niŋ i ye Saul Badjie samba prison, Mo Faala Kanyi fanaŋ mu nuŋ soojaaroo le ti nuŋ. Because i ko Saul Badjie mu soojaaroo le ti. Ali ko wo le fo, ali ko soojaaroo le mu. Right? What about Kanyi? N faŋo la jaarankoo, meŋ ye a loŋ ko implicated in the murder of the late Koro Ceesay. Ala maa neema niŋ kafaaroo ke a ye. So muŋ na wo maŋ taa Mile 2? Because i bee mu banku diŋo le ti. I maŋ ɲaŋ na Mo Faala Kanyi tambindi la Saul Badjie la. Ɲaatonka kendoo, i maŋ ɲaŋ na a jiibee la kaari bota ɲiŋ siyo le kono, kaari bota ɲiŋ diinoo le kono, ite ɲanta tiliŋ na le. Tuubaalu ka a fo ko da nga war a jub, i ye luwaa taamandi. Hani aniŋ luwaa naata i baadiŋo faŋo la karoo la, a taamandi. Mansa Tallaa ye ɲiŋ ne fo. Bari i te faasaaroo ke la. Bari Adama lafita muŋ ne ke la, ka doolu faasaa doolu ti. Fo in the process, fo a ye doolu jamfaa. Wo le ye a tinna Bakso, hani boroo maŋ feŋ ke foloo, Bakso ko saayiŋ i faŋo ɲiŋ parliamentary election, APRC should go back to base. I faŋo ye i la moolu londi. A ko a ye meŋ hayi naŋ. Bakso le ye a fo de. Anduŋ ɲiŋ ne tooɲaa. Bari ntolu ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ be ke la le. I ka i faŋolu pretend le ka a fo ko, haa, feŋ maŋ tara ntolu teema. A be jee le, anduŋ a te labaŋ na, feŋ maŋ start foloo. Feŋ maŋ start foloo, m batu fo niŋ ali taata properly into this government. Wo tumoo ali be a loŋ na ko, niŋ ali denta naafikiyaa la, a te labaŋ na. Niŋ Adama ye tooɲaa taamandi Gambia, a ko irrespective of Gambia, fo ali be kartoo fayi la, fo ali te kartoo fayi la, nte be naa la le. Tilimbaliyaa meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu ye Adama elect in 2016 because of tiɲaaroolu meŋ keta, in fact, wo le ye a tinna moolu ye Jammeh bayi. A maŋ ke infrastructure ti. Because niŋ sila dedaa loŋ, niŋ infrastructure loŋ, Yaya Jammeh ye meŋ dookuu Gambia, Adama be bo la ɲiŋ mansakunda la a taa dookuu la. Ali kana ali faŋo nene. Yaya Jammeh si kumoo bee fo a la kuwo to, bari ka a fo ko a maŋ infrastructure ke, sila dookuwolu niŋ karambuŋolu niŋ airportolu niŋ acoolu, ɲiŋ sila kendoolu meŋ bee be Gambia, Yaya Jammeh le ye i dookuu. Nte a maŋ meŋ bota naŋ Gambia. Yaya Jammeh la silolu, they are long lasting, very durable. Hani driverolu faŋo, niŋ jamaa driver joo la, i ka a fo ɲinnu mu sila kendoolu le ti. Adama ka ɲiŋ silolu meŋ patch teŋ, i maŋ beteyaa. Niŋ i start rek, they got cracks. Because silolu ɲiŋ, they are not quality. Wo le ye a tinna Banjul Development Roads, ali ye a jiibee silolu bee maŋ beteyaa. Yaya Jammeh si kumoo bee fo a la kuwo to, bari ka a fo ko a maŋ infrastructure development ke Gambia, moo wo moo ye wo fo i be boyi la a kaŋ ne. But Yaya, moolu ye Yaya kele le because of a la human rights violation, because of a la dictatorship, because of a maŋ kayiroo dii Gambianolu la. Moolu be faa la, civil servants olu a be bayi la. A ka moolu bayi fo a ka a fo ko m be moolu samba la n na five star hotel. Nte kunuŋ faŋ kuwo ye n ke miira, n ko ɲiŋ duŋ fo i be politikitoo le tiɲaa kaŋ, fo moolu le ka ɲiŋ dundi ɲiŋ bagaasi lafaa la, luŋ wo luŋ i si bagaasoo lafaa. I ye muŋ saŋ bii, niŋ i muruta jee, i ye a tara i ye a lafaa. Fuloolu maŋ tara siloo kaŋ, i be marsandisoo lafaa la ko jiyo. Barrow ye a loŋ ne de, mbaari Musa, peresidaŋo feŋ buka taama a maŋ meŋ loŋ de. A bee ka tara ate le koto. A be a bondi la le nak, a be bo la le de. Niŋ a kalindita, ɲiŋ bee be bo la le. Nte le ŋa a fo i ye. A ye a kalamuta, woto a la peresidaŋyaa nafaa te a la ti. Niŋ i be i la peresidaŋyaa la, hani alkaaloo ye a loŋ ne meŋ be taama kaŋ a la saatee to ko. Saka banku peresidaŋo muumee. A ye a loŋ ne de, feŋ wo feŋ be taama kaŋ jee a ye a loŋ ne. A muta doroŋ, moo sooneyaariŋo le mu doroŋ. Bari ɲiŋ bee be bo la, a te soŋ na ɲiŋ tooroo ye continuer. Niŋ a continuer-ta, i be a la mansakundaa sabotage la. A be bo la le. Nte le ŋa a fo i ye, niŋ a kalindita ɲiŋ nonsense kuu fuuriŋolu bee be bo la. Ɲiŋ fuloolu be bankoo tiɲaalaalu le mu. I maŋ ke moo betoolu ti, i maŋ beteyaa fereŋ. Ɲiŋ siifaa doroŋ ne ka dii i ye. Itelu faŋo meŋ, i ka meŋ duwaa doroŋ masiiboo ye ke. I si wo doroŋ ne puru i ye i la marsandisoo selendi. A jiibee sunkaroo fanaŋ sambi a bi naa. Niŋ ɲiŋ kuwo maŋ daŋ, a be duu la le. Billahi. Wallahi mbaari Musu, wo luŋ m be looriŋ Ghana Town Fula bitikoo to, a be a mooɲoo fuloo call kaŋ. A ka a fo a ye ŋa tariyaa de, saayiŋ ne mu soto waatoo ti. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Wo luŋ faŋo ŋa a jaabi le. Wo bitikoo meŋ be operation no bag we fiita garasoo bala, Karambugu bala. A be a mooɲoo fuloo call kaŋ. A ye moo jamaa le call wo luŋ bitikitiyolu puru i ye i la marsandisolu lafaa. I ka ɲoo call le n ko i ye fo border to. Fo jaŋ, fo daa wo daa i ka ɲoo call le. Ate la sukuroo be jee le, ntelu bii ŋa a lafaa le de, ali fanaŋ ali a lafaa de, m bee ŋa ke kaŋ kiliŋ ti de. N kana waali, n na kuwolu kana waali. N ko a ye ko, niŋ i be i la marsandisoo lafaa, a lafaa doroŋ, kana moo doolu call ka a fo wolu fanaŋ ye a lafaa. Ali wo ɲiŋ bula, atolu le ye ali faŋolu tookuyaa, wo le ye a tinna ali la alliance, ali ka a je waati wo waati moo, i te a talaa la ali ye, ali jawuyaata le. M baadiŋ fuloolu le mu de, billahi wallahi. Naaroolu nte, maŋ ke moo koteŋolu ti. Naaroolu hani saayiŋ, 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 sukuroo mu 10 dalasi ti. Itelu dammaa, i be ɲiŋ bankoo tiɲaa la a bulu, bari a be wuli la le. Hee, kana a je deeriŋ teŋ, a be diyaamu la le, niŋ a maŋ diyaamu. Niŋ a maŋ diyaamu ɲiŋ ne, i be problème baa samba la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne keloo saabu Liberia. Ɲiŋ ne keloo saabu jaŋ Guinée Conakry aniŋ Sierra Leone ɲolu bee aniŋ Côte d'Ivoire. Ɲiŋ banku diŋolu walanteerita. Niŋ i walanteerita, i ka kamfaa mansakundaa le kamma. Kaatu i be a je la ko ŋa mansa meŋ sindi, a maŋ, ntelu la suuloo, a maŋ tara wo taamandi kaŋ, a ye businessolu bee bula fuloolu bulu aniŋ foreignaalu bulu, i be banku diŋolu toora kaŋ, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Niŋ a tara nuŋ UDP le gaɲeta, billahi, teŋ ne marsandisolu jindi by force, walla i la bitikoolu soroŋ. Haa, i be wolu foloo le attaque la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye doroŋ. Dee doo bi jee, wo mu banku diŋolu la tooroolu ti. A be a mooɲoo bitikitiyolu call kaŋ, m be looriŋ. M be crédit saŋo la jee, a ka a fo i ye, ali ŋa wuli de, saayiŋ ne mu a soto waatoo ti. Ali ŋa ɲiŋ KK Portoolu bee, i ye bee lafaa. I la marsandisolu bee faŋ expire-ta le. Haa? Ali ŋa wuli de. Peresidaŋo ye diyaamu de. Niŋ meŋ maŋ pare dookuwo la a la mansakundaa, a ye wo funtindi. Doo ye naa. Wo doroŋ ne mu. Ali mbaara, ŋa ali tiɲaa. Ali ko ɲaadi, muŋ ne be keeriŋ? Baye Fall. Baye Fall, ali la moolu be complain na. Itolu ye a miira niŋ Adama Barrow kaɲeeta, maanu boodoo, koridaa wo koridaa be kala la sanji kese jii la jee le. Feriɲoo, koridaa wo koridaa be kala la sanji kese jii la jee le. Wolu ye a fo ali ye, ali maŋ, ŋa ali ye ko NPP-nkoolu, UDP-nkoolu ka meŋ saŋ marisee to, price o la, ali fanaŋ be a saŋ na wo le la. Wo le kuma koto maa ali faa, moolu ye ali feereendi bataata. UDP konnanteyaa, ali ye bankoo bula, ali ye a buloo bula sew. Funu fulanjaŋo ɲanta tara la m bulu, m fanaŋ ye Bayitullahi la kuwo ke. Haa. A ko ali a lamoyi. M be a taroo, ali a lamoyi baŋ. Mbaadi, ŋa APRC-nkoolu ko ɲaadi, atolu ko Barrow kaɲoo, Barrow jaatoo. Bari atolu fanaŋ ka a fo Barrow, hiinoo Barrow, kayiroo Barrow. A be koyi la. Meŋ ka duku duku, meŋ ka daka daka, fo a bee si koyi. Ali wo denkiloo faŋ kii naŋ n ma. Ali maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Moolu ye a fo ali ye de. i ka consequence, i ka wo le jiibee. An outcome, Barrow siiriŋ koolaa, muŋ ne be ke la? Aniŋ international community, i la relationship be ɲaadii le? Barrow maŋ karaŋ, ate le karanta, nte tooɲaa diyaara Ala ye. Bari Barrow kontaakoo te a bulu. Barrow maŋ ɲiŋ feŋolu kalaŋo loŋ. Barrow ka koridaa le waa karafaa la kenewolu. A ye taa a ye luwaasoolu kaniŋ. I ye a la mandaa dii a la. Fo ali be ke miira ɲiŋ bee la baŋ? Ɲiŋ maŋ ke moolu ye Barrow koŋ. Dookuwo mu dookuwo le ti. Mashallah. Wo le mu a la dookuwo ti. No hard feeling. Ali naŋ be ke miira ɲiŋ lanto la. Feŋolu ka bo naŋ daameŋ to. Import. Barrow ye muŋ contact le soto dulaalu to? No, Gambia man, n na kuniŋo ɲanta tambi la ɲiŋ na. Ali m bee ye a taki de. Haa. Mandinkoolu ko, i ko niŋ i ye sosoo fii, sosoo le ɲanta faliŋ na. Niŋ i ye jaboo fii, jaboo le ɲanta ka faliŋ. M bee kuŋo kaŋ. Ali maŋ kumboo foloo, ali ŋa taa NPP ko.